Dati nga rin din mga kasin, tinapadayawan nga surat nga may basa at tangal daw at tanga malem. Dito yung programa tayo nga kumusta kayo tan kasin problem of the day. Aggapukin niya Peter iti Ilocos Norte. Sagudahin nga rin ti surat ni Peter. Dear Kasin, wow! Talaga nga napatega ken ka, Peter. Agasin nga'y, talaga nga kinumpleto mo na dagos, ti alikamen ta nga imbagak nga gatangin para editi pag-abangan ta. Wena, adda baro ken dakkel nga flat screen TV tan. Adda pa aircon ti siled tan. Ken adda baro nga refrigerator tan. Wena, biyag ko. Isa ron mong tupay ko madati washing machine. Tapno jak marigatan nga aglaba iti arwaten ta, biyag ko. Wen, sumarunong to. Dati ada dryer na kumaa. Tapno nung saan ang marigatan nga agpamaga. Dati ada to dryer na. Bam ta gumatak ton sumarunong. Ken dati kumapay gas range kang paglutuan. Dati ada oven na. Tapno na ay lang ti panaglutok iti kanenta biyag ko. Awan ti pagdanaga. Ken imbagak met king ka. Amin nga kayat mo ipaay ko. Basta ka ba ilaklakid di. Gaputa ay ayateng ka unay-unay. Ay, agyaman ak unay, Peter. Agyaman ak unay king ka. Ken laglagi pem. Ay ayateng kamit unay-unay. Mati. Talaga nga jak nagbidot nga nakiasawa king ka, Peter. Mati. Idi pay laeng amukon nga agbalinak nga naragsak iti dennam. Ay ayateng ka ngamin. Isong aramidik ti amin para king ka. Ken kasti karik king ka. Saan ka nga lumdaang iti dennak? Ay, agyaman ak unay, Peter, biyag ko, Ket sapay ko mata iti mabiit. Matungpal mong tumeten, ti kiddaw ko king ka. Anya nga kiddaw manin? Alipata mon? Anya day jay? Ket deti kiddaw ko king ka. Nga maadanta ko mamit iti bukod ta nga balay. Ha? O di ba imbagak king ka? Jak kaya ti agab-abang laeng? Wen. Kasla di ka sigurado. Saan man? Di mo ka di kayat nga maadaan tayo iti bukod ta nga balay? Ni apekit din nga saan. Kayat ko ngamin kit para metladay ta iti masakbayan iti buklen ta nga pamilya. Di met day ta ti kunam kanya kidi. Nasamon to la kayat ti agsikog inton addan bukod ta nga balay. Iso nga pabusuyang kalat ta nga umin-inom iti pills mo. Pudno day ta, Peter, biyag ko. Jak pe kaya ti agkaanak. Masapul nga nakasaganatan nga umuna. Iso kayat ko nga maadaan ta nga umuna iti bukod ta nga balay nga. Pagyanan tayon to itagbaling nga anak ta. Uwan. Ay, Diyos ko. Nakaragragsakak to lakit din. No adan to bukod ta nga balay, Peter. Ay, na Diyos ko. Excited ako nga maadaan iti bukod ta abalay. Kasti ko nakasin yung na-SM iti material abanag ni mating asawa. Ngayon, awam iti makunat pagsayaatan mo iti buklen mi nga pamilya ti amin. Kas kuma iti bukod mi abalay. Uri asin numot Dahil tati may kangrunan nga arapab dagiti agasawa. Dagiti alikamen. Kendi saan na pa'y nga kayat nga panagsikog kita maawatak mit kidi. Taamangan no saan kami nga makapabalay no addan anak mi adagos. Nadlaw ko iti asawa kasin yung saan kong adagos nga mapatgan dagiti kiddaw na alis to nga agpasugnod. Ket gabu iti kasjay nga kababalin ti asawak awan ti sabali nga naramid ko no di ad-addan ti panagsalukag ko. Kimita ak iti sabali pa nga mabalin nga pamataudan iti kwarta. Dapno ada nayon ti kita. Dapno alalis to nga mabayadan dagiti utang ken alalis to met nga makaurnong kami para iti panagpabalay mi.
Ngay muray pa'y no nagkayod kalabawak nga kuna tinaduman. Nagrigat ko latamit nga bayadan amin nga utang ko. Gaputa na isemmet ti asawak iti material banag para iti bagbagina. Halos kada 2 bulan naggatang iti baro nga arwaten na. No adda makita na dita cellphone na gatangin na. Sumangpet tulatan siyak to ti agbayad kadagiti i-deliver dagiti rider. Konporme dekorasyon ti balay. No man na nagsukat ti wallpaper ti diding. Pagyanan sapatos. Ore no, saamat pa nga nadadael ti dati nga pagyanan sapatos mi. Gumatang tot baro. No man na agdag sangput nga alahas nga gangganjong. Aggatang ti dress na manmanu matarumwar. Sana matla mausar no adda pasken nga atendaran na. Lakad ano. Am-am pa yan dagiti delivery riders ti asawa kasinyong ti kinasansandang agi-deliver iti apartment nga pag-abangan mi. Numanen, agi-deliver da iti juice. Paranya dita juice, di ka pala gumatang titang dita store kunak. Sa bali da ito nga juice. Pagpag-low ti skin da ito. Dakas na nga juice. Inumin nga juice nga pagpag-low ti skin. Adda. Numanen gumatang ti sabon. Nga glutathione. Bueno saan, Kojic. Na para kayong kuhanak it kasla, mapidpidutik laing ti kwarta nga, igat-gatang na. Awan ba't nga ti panggidan na, di namat kayo nagtrabaho. Ti pa'y madina, ti rigat na, no, adagatangin na, gumatang kumay ti arwaten na, bueno, kasi di na minsan, gimatang ti pantina, online, nagina. 400 plus. Idi isuot na, pinadas na elet. Oh, anyang rod pa eh. Di na mabali nga isubli. Day talauna iti rason no ape nga nagrigatak nga makaurnong para iti panagpabalay ni. Kit nung nga rod, nagpadpada kami na materialistic. Di awanin. Ibaglaing kanyak, tauridaan, dagiti bado kon, ulit-ulitik to pa'y laing. Uri, adabot-bot na. Kas makita yung met. Namin anok kinusar dayto, nga bado. Di brief ko, but. Jak pay bagan, di na pay malagipin nga orderan ti online. Idi may sa nga aldaw kasinyong kinasarita nak ti asawa. Oh. Nasurok dua atawenin nagdenden nata kasagasawa Peter. Angi maging gaita. Agab-abag tapay laing ti dayto nga apartment. Ha? Mati? Inkarim idi nga agipatakder ta iti bukod ta nga balay. Nga maging gaita kit awan pay laing. Oh, anya ka meten Peter. Di mo amo nga tong palen ti Karim. Saan mo nakasta, Mati? Amom nga raramidik ti amin tapno maadaan tayo ti bukod ta nga balay. Kitapay nga rin naging kaita kit adata pala dito yung agab-abang dito ka apartment. Ha? Kit kasano kit danda ni amin nga sweldo kit pagbayad mo iti utang ta. Kit? Basol ko nga rod no adda utang ta nga rumbeng nga bayadan? Ha? Basol ko?
Ni, awan met imbagak nga kasta, Mati. Ngin tilaing kid dawek ken ka, maawatan na kuma. Amo met ngagsalsalo kagak tapno matungpal ko dagiti karikking ka. Iso nga pangaasim ko ma, tadi ka agap apura. Pangaasim ko ma. Sakbay man ti amin kat idanon ko man pa iti nabarang nga kablaw ko kada kayo di tanemar sa studio. Kastamiten kadigiti padak nga agbibuya ken dumdumngeg iti dayto nga programa. Ilinged daklatan itinagan a Peter. Agtawenak iti 20 ket siyam addaan asawa. Awan pa iti anak mi iti asawa kasinyong kalpasan iti nasurok talo tawen nga panagden namin nakasagasawa. 3 bulan laeng nga agayan ayat kami kani Matti nga asawak idi ta nagkalaysa kami. Ket nabit kami pa nga nagamam mo, idi ta naaddaan kami iti relasyon. Kumbaga, awan pa'y 5 bulan, idi ta nagkasar kami. Ket nagden na kami akasagasawa kasinyong. Nga ti amok idi ket makaanayen ti 5 bulan tapno mamamok ti kinatao ken ugali ni Matti nga asawa. Ngem day talaunay ti dakkela biddot ko kasinyong isungay ti agdama ket addaan iti parikot nga kahit kung ay buray kada kayo tabaring no may kandak iti balakad. Naamamok ni Matti nga asawak idita in matendarak iti birthday iti maysa nga katrabahuak. Ket inya maammo ni Fidel ti kasinsin na nga ni Matti kasinyong ket ditoy nga patsek nga addan nariknak idi nga na isang sangayan para ken kuana. Ngamin ket nalapsat, sexy, napudaw, tagayam ket dati nga beauty queen. Makisalsalip ka dagiti beauty contest, idi iso ti agad adal. Uri asin numit nga lalaki talaga nga agrokbab iti kasken kuana nga kas kalapsat na. Idi naalak ti contact number nan nang rugin ti komunikasyon mi kini Matti. Aging nga nagdato na, nagpudnuak ti marikriknak ken kuana. Imanugot nga kita kami iti ruar. Inlibrek iti restaurant, inlibrek iti pagsinyan, wino nagbuya kami di sine, nag-shopping kami. Aging nga dimteng ti aldaw nga panangaklon na kanya kasinyong ket kastaunay ti ragsak ko. Nga ti ammo gidi ket masayang dagiti ado nga sakripisyo, ado nga gastos ko ken kuana. Ngem saan? Ta nagbalay giak. Nagbalay giak kasinyong nga nang pasungbat ken kuana. Gabuta maganata naklaunayen nga agkasar kamin. Idi may 3 nga bulan mi, bueno may 2 nga bulan mi. May second monthsary. Second monthsary mi kani Matti ket ijayan nga injaya kon ti panagkalay sa mi. Ang imi didamo ket agked-ked. Apen kanu nga nagalisto ti amin. Ket kunak adda kami meten iti umdas nga tawen mi tapno no agsimpa kamin. Adamot na talga da trabaho. Kadin karik ken kuana ngano lagi dita umanugot nga makikalay sa kanyak ket aramidek to ti amin tapno saan to nga lumdaang iti dennak. Aramidek to ti amin tapno maipaay ko ken kuana iti naranyag a masakbayan. Ken aramidek ti amin tapno maparagsak ko ni Matti. Dito yan nga imanugot ni Matti kasinyong ket kastaon na tilaglagtok idin. Maasawak ton ni Matti. Ni Matti nga
arapaap ko nga agbalin nga asawa, imanugoten. Yes, I will marry you kunana. Nagtutulagan mi nga rod ti kalay sami kasinyong aging nga dimtengen ti aldaw, ti panakaangay, ti seremonyas, kastameten iti reception. Awan ti nagbalin nga parikot mi. Kadi di madaman ti reception kinasarita na ni kasinsin na nga ni Fidel nga katrabahuak. Talaga mo't ngayon pepesum ti saum kanya kidi aya pare. Pare, inaladam nga agpaisum ti kasinsin ko. Angim di kanto nga tagbabawi pare. Anya ti kahit masawin pare. Kunakmet keng ka pareng Peter, jak unay amo ti ugali na ni Mati nga kasinsin ko. Ha? Ngamin ka dimmakkel isunay ti syudad saan nga kaskada tayo nga dimmakkel dito away. Oh, ket apay no kwa pare. Akit na baka laeng di na maanusan ti biyag dito'y away kunak. Saan mo't siguro pare? Tagyang kami tumid dito ili. Saan mo't nga iti barangay tayo? Sa bagay. Angim jaklam mo Angim imanugot mat. Kahit na saon, kahit na siguro. Kaya na pasensyakan pare Saan mo't nga panang tagibasit keng ka? Gwapo ka mo't. Bagay kayo kini kasinsin kong amati. Ang tipagarob ko nga minidi, kat saan nga kaskeng ka titipo na nga lalaki, no di kat tay baknang. Adamot agar-arim ka no king kuha na nga baknang pare. Ang imsyak mo tinaklon na. Siyempre akit ko gwapo akot nga amang di kat agar-arim king kuha na pare. Sa bagay pare, may atagta ko na. Kaya nagagat kamot, naanos kamot. Kaya ka ang runaan na ti amin, iso nga natalgitak kasin, pare, nga inasawam ti kasinsin ko, amok nga nadalos ti puso. Agyaman pare. Kaya ti kinagpaiswan na, ti kang runaan na rason, no? Api ngay manugot ti kasinsin mo nga makikalay sa kanya. Ngamin kat inkarik keng kuwana, nga din tulumdaang iti danak no bilang laeng tagasawa kami. Ken aramidik ti amin, tapno maparagsak ko ti kasinsin mo, pare. Kaya di malpas ti reception kasin yung naadaan kami meten nga agasawa, iti gundaway, nga makapagsarita nga dakda kami laeng. Yakaslawa na pulos tinariknak nga bannog ko, iti naangay nga panagkalay sami. Amom ka di, biyag ko. Siya kung ti kararagsakan na lalaki dito lubong ta, natungpalin ti arapaap ko nga sikat ti maasawak. Peter, sapay ko mata naragsak kamet, biyag ko. Talaga nga naragsakak. Aglalo tani, naipaay mo ti kayat ko nga grande nga kasar. Peter, biyag ko. Talaga nga kagumaak, tadi ka kayat nga paayen. Gaputa ipatpateg ka unay-unay, biyag ko. Ken maysa, maminsan laeng nga dumteng iti biyag ti tao ti kasto nga gundaway. Isu nga karigatak nga impaiking ka ti grande nga kasar nga kid daw mo. Agyaman Peter. Katsapay ko tamataginayon ti kinaragsak tamet, Mati. Basta maipaay mo amin na kayat ko, Peter. Sigurado na ita. Ngamin kat, ipaay ko met amin nga kayat mo nukwa. Ha? Mati? Ay ayaten ka met, Peter. Katsapay la ko tatong palim ti karim kanyak. Nga sa anak to nga lumdaang iti dennam. Noan niya ti inkariking kamat ti. Iso ti aramidek. Tandaanam day tabiyag ko. Nupay adan namin adu adaras nga da napasamak mi ken ni Matti Kasinyong sakbay kami nga nagkalaysa. Sobra ti kin-excited ko idita mapasama ken deti honeymoon mi. Deti damo nga panagkanaig mi akas agasawa. Wenno ti umuna nga rabii mi nga agasawa.
Oh, uray no, ado ti bisita ngayon may. Kaslawan pulos tinarik na kabannog ko. Biyag ko. Imbag ka pa'y Ha? Imbag ka pa'y ta saan ka nga nabannog. Akit si ka. Kasta unit bannog ko. Sakit nagdagsan diti trahe di bodak. Nakatakdakkel tumit ngamin. Akit si kamit ti akin pili day jay. Ngin nagmayat ngamin. Talagang arapaapik ti kasi nga trahe di boda. Yan ulitik tagyaman ken ka, Peter. Dati, iti pelikula laing nga mabuybuyak ti kasi nga grande nga kasar. Ita, napasamak mismo kanyak. Kunakmet ken ka, no anya ti inkarik ken ka, no anya ti kiddawem, ipaay ko. Baylak lakit di. Pagragsakam lakit di, aramiden. Oh, no nabannog ka ako nam, awan ti pagdanagam. Siya akong ti makam mo. Ikatek ti bannog mo, biyak ko. Kasano ko mga ikatem? Agata, ada aramidek. Kasla kayat ko dayta Talaga nga kayat mo. Kastoy. Ay, Naganganas man itan nga arakupin ka, ita nga asawa ka, biyag ko. Nagmayad kayang tirik nanda niya. Tiyan niya. Dati kay datan nga, at dan bendisyon ti Diyos. Nga legaltan nga agasawa. Nga itirigat ken namay, itiragsak ken liday. Iti sakit yun na salunat. Awan to ti mamagsina kadata, no din laeng ni patay. Basta lakit di ta ipaay mo amin nga kayat ko kit. Awan ti mamagsina kadata. Lakit di ta sa anak nga lugdaang iti denam, Peter. Agnanayon ti kinaragsak ta. Datakit datan tulat ta iti agnanayon. Naitaman ti ko na. Panagrik-nakit na barbara dagiti bibig mo, itang agasawatan. Panagrik-nakit na barbara pa iti arakop mo. Nairot ti arakop ta. Itang agasawatan. Mati, biyag ko. Peter. Ipakat ko na ti romansa nga di mo pulos malipatan. Peter. Diyan mo kasinyong no pangalaalaak ti pigsak kaday di nga gundaway. Nabanugak ko ma. Ta nagkasar kami nga rod. Naangay ti reception, inasikaso mi dagiti bisita ngem kaday di nga kanito kasinyong ket kaslang fresh na fresh kasla ka-charge nga cellphone. Nakarugrug suwak bayat nga rumromansaek ti asawag. Aglalo lang aruden, idita ag-agkakon dagiti duwa nga mansanas na kasinyong ket mangeg ko ti asog ken areng-eng ti asawak nga adda nga mangparugso kanyak. Peter.
Ket no kasta nga agas asog ti asawak, iyad adak met. Oh, Peter! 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 Pimababak, manibo dagiti mansanas na kasinyong. Ket ko sa metten nga nagkayang ti asawak, tamo nalatan ti gandat ko nga ramiden. Iniggaman na isupayen ti nangigem kadagiti duwa nga pingping na iti baba. Sana inungap iti maibatog ti rupak iti nagbaitan dagiti lupo na kasing. Wow, automatic ka. Sige. Sige, Peter. Sige. Batok, Peter. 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 Peter! Peter! Pinalubusanen ni matitirik na nakasinyo nga agaso, ngamin ket awanen ti makaatipa kada kami, awanen ti makaipawil pay, saan abasol ti aramiden min gaputad na kami ket agasawan. Peter! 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 Umis-ise makmet bayat amang mangig ko dagiti asog ti asawak. Iyad adak mo ti aramide kasinyong. Iyon unig ko pay, italtalmig ko pay, urek jak makaangisen. Peter! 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 Natalgid ka ta. Awan makangig ka ta. Awan ti kabalay mi kasinyong. Dakda kami lang iti apartment nga pag-abangan mi. Nga ison ti nakaangayan ti reception. Ken ison ti nakaangayan ti honeymoon. Awan ti bibiyang minumangegman ti karuba. Basta para kada kami, agasawa kami. Ket adakarbingan mi nga mangparagsak ti bagbagi mi kasinyo. Imbay-bayag ko pa, intaltalmeg ko pa, pinaspasak, pero mi nga nagkuti dagiti dilak kasinyo. Peter! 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 Nga ure naklama pungpungot ti asawa. Kasla masansaniban. Kasla nasaniban ti asawa kaday di nga kanito kasinyong. Ngay din sardeng ko. Ure nalalalawen ti anges ti piman nga asawa. Naiwasan ka di. Di pa yan makasauti asawak. Kahit mo pa Stone. Anya? Nag-surrender ka? Stone. Kahit ko kumapay kat. Napigsaak pa laing. Stone. Makaturog akon. Anya? Mati Gaguri ka Isyak mo't Anya? Aguri ka.
Mati mabalin saan nga gaputan naglipas kan? Kisya ka Ruden. Napanuga ka nagikikis. Ape ngamin, nagkulang ngamin nagikis ka. Oh, sige, sakbay tang maturog. Siyak maten, batang kumat. Rumabawak lataking kan. Apo Diyos ko, naglamuyot. Nakabasbasa. Kasla kala imis bubiyag ko. Sorry. Jakmat napigilan ti bagik. Rimwar matlatang rimwar dito bugkon. Kastat kinalaing ti dila. Nabilig ti dila. Sakmat nga Ruden. Taglipas akong tamaturog tanton. Taulitin tanto man nubigaten. Ure tawan trabaho nubigat. Nakalibak pa'y laeng. Gundawayan ta. Sulitin ta ti amin nga oras. Agpapastabiyag ko. Peter. Mapanak manin. Hanya. Mapanmanin, Peter. Peter. Mati, Peter. Siya kung ti kararagsa ka na lalaki ti lubong ko nakita iti asawa ka sinyong ngamin. Inarapaap kong agpaiso ni Mati nga agbalin nga asawa ket ita pimud nun. Kasla jak pala mamati. Kadenden na ako ni ti Maymay sa abalay. No pay nabit kami pa nga nagamam mo. 5 bulan ko kami pelang sipo di dinagamam mo kami after 2 months or nasurok ma sa bulan inaklon na. After 3 months nga agayan ed kami nagkalaysa kami. Kasti ko nati kaubraak nga kasinsinimati. Di na pa'y una mo ti ugali, ti kasinsin na, anyan to laki di kanyakon. Ket dituyan ka sinyong nga nangrugi ti amin. Idi ta agasawa kami, katagdenden na kami iti may isang apartment, kani Mati nga asawa. Dituyan nga, limtaw ti pudno nga ugali na. Sa dino ti kayat mga papanan nga pagpasyaran, itata awan ti trabaho kmiyak ko. Kayat ko kumati mapan iti mall. Mall? Intay di Robinsons. Ija ka di kayat mo pagpasyaran ta? Saan lang agpasyar ti rantayan ta kumaabiyag ko? Ha? Kayat ko ti ag-shopping. Ha? Ag-shopping? When? Daan kami ng digiti underwear ko. Saan met nga daan di lang na Anya nga saan ko ma? Kat malagip ko 2 bulan sakbay ti kalay sata inikang kay tigatang mo iti baro nga underwear mo. Malagip mo. Iso nga rud. 2 bulan sipod ginatang ko dagiti underwear ko. Iso nga daan dan. Masapul nga sukot ako. Abi katawa. Saan ka mat kalimukmag? Apay na ilad ka din saan? Dahan da nga ro din. Masapol nga sukatakon, tapanagreknak ngamin ket narugit dagiti underwear kon. Uray no malabaan nga panag ko na ket dahan. Hindi mo kadi kayat nga baro dagiti underwear ko tapno nabangbang lumet laeng? Uwen met ket di O sige, inta nga ro din iti mall.
Intan J. Robinson. Ken, kayat ko kumapit ti gumatang iti baro nga make-up kit ko. Ha? Ngamin kit daanan ti make-up kit ko. Anong nga daan? Kit kagadgatang talay Idi nagkasarta. When angim, adang amin anak iti bunyag into no may abulan. Ket ti kayat ko akit baro ti make-up kit ko nga usarek nga mapan manganak iti bunyag. When nga ro, tayong kagadgatang, halos kagadgatang lang ti make-up mo. When angim saan ba't lang asyak tinagusar? Oh, inusar pa'y digiti abay iti kasarta, digiti kakasinsin mo nga babae. Kadyak kayat naminin no adda sa balin nga nangusar ti make-up. Ti kayat ko, siyak laing ti mangusar. Apay ka di biyag ko. Ada ka di problema? Awan. Kitawan mit gayam. Inta nga ro din. Taintan gatangin iji mall, dagiti kayat ko nga gatangin. Ngay, apay nga kasla aburido ka nga imbay dito'y balay mi kan tatang mo, Peter, anak ko. Nanang, ay una yan. Nagunegan dahi ta nga panagsen na ay mo, anak ko. Ada ka di parikot mo. Awan mo't kit din, nanang. Ay na anak ko, amamukan. Amamuka una yan. Ibaga mo no anya ti mang burburi-burking ka. Kat saan ka nga kasta no awan ti parikot mo? Nanang, anya? Kasapulak amin ti kwarta. Aha? Ne, anan nuam ti kwarta, anak ko? Adda pangaramatak ko mananang. Iso nga imayag dito, itamang ibaga at kumakada kayo kinitatang. Amuyumit nga naibus tayo urnong ko, iti nagkalay saak. Kaya nakautang akpay ta. Ang grande mo ti kayat ni Mati nga kasar ngamin. Ay, kasta ka di anak ko. Uwan nanang. Sapay lang kumata, mapabuludan dak. Kaya anya ngamin ayat ti gatangan nyo. Ananuan ti kwarta, anyat pangaramatam. Amuyumit nga agab-abang kami iti apartment. At syempre, nabit kami pinagasawa kini Mati. Awang pa'y tinabakir mi nga alikamin mi. Apurayan nakmutin nga gatang kadigiti alikamin mi nga masapol mi iti apartment mi. Ay, maawatak matkid di takasapulan yung agpaisaw. Unang kunak inot ko ma. Ang ganatin nakmutin. Ay, ala. Uray damot may pabulod mi kada kayo. Alagyaman nak nanang. Saan na balik? Tasukatak tumatla dagos nanang. Ustuti ko na ni Cindy Claire de la Cruz nga viewer nga maluho wenno materialistic ti asawak kasinyong na SM ti asawak iti material abanag. Angem araramidik ti amin tapno maipaay ko dagiti kayat na ngamin ket supapakan namot bayat iti panangipaay namot iti pagragsakak sa anak mo't nga paayan no agkidawak ken kuana tunggal kumuldingak iti rabi no makalagipak si sasagana latamot nga mangipaay ti kayat ko ngamin ket maparagsak ko matisuna no maparagsak na. Ore no makaut-utang ako. Ore no jak pa'y nabaybayadan, naginin mo na nga utang ko, ayat ko lang nga maparagsak ti asawak. Ay niya baraw. Awan pa po ko may. Mano tawin nga gasawa kayo kinibati, awan pa ti anak yo. Awan pa nga tatang. Samot pa kaya't ni Matingag, kaanak kami. Anya. Kunana, sakbe ka nung agkaanak kami, nasken nga maadaan kami, tibukod mi nga balay. Ay, apay ba't nga nasken pa lang dabukod yung kabalay. Adamat dito family house tayo dito. Si kamat ti kang runan nga agtawid ka dito yung kabalay. Adamat di kanadan ti kakaiso na nga kabsat mo.
Dahil nga ti problema tatang, tadi namat kay ti agyan dito'y away. Ay, apo ay. Di na kano kaya ti agyan dito'y nasilsil nga lugar tayo. Di na kaya ti agyan dito, wano na arte ti asawam. Maawatag mo't gid ti asawag tatang. Napagsayaatan laeng ti buklin mi nga pamilya, ti pampanunutin na. Ore sinumat Ore asinok, kahit naman ti maadan ti bukod nga balay, saan ka di tatang? Oo, nangim na maganatang kami kinanang yon. Kung bakit agarak kayo, kaapo ko kami kumamot kada kayo. Talaga apo ko, dadamad di Canada. Alawan tatang, bayan nyo ta, kasaritak ti asawak. Baring numalukoy ko, maure na akong pa'y bukod mi abalay, katurugyan min tagpamilya. Ay, alawan baraw, sapay ko ma. Malukoy mo ti asawa. Saan ko nakmatking ka? Ha? Diyak kayat. Isarding mo kuman ti agpilstap no agsikog kan. Eksaktong to. Kinaapin kami nga di mo kayat ti agyan ni Jayam mi. Nalawang mo di family house mi. No kayat mo ti maadaan ti bukod nga balay. Adamat nalawa pa nga daga iti solar mi nga mabalin. Diyak kayat ko nakmatking ka. Impakpakaunak keng kaidin, Peter. Diyak kayat iti agnaed iti nasulinik nga lugar. Nakasilsil ti ayan nyo. Imbagpay kiti ata kinayat ko dito ili. Idinto nga, nasanay nga nagbiag iti syudad. Nunay ka mateng. Basta diyak kayat. Sakbayak ngagpasikog keng ka. Nasken nga adan bukod ta nga balay, Peter. Uray ni nanang ko ket maluksaw no ibagak day nga banag kasinyong. Tamagagaran mo't unayan nga maadaan iti apo ko kanya. Ngayon met ti maramidak no saan na kaya ti asawa. Di na mo't isardeng ti panaginom na iti pills. Saran tula ka no isardeng, into no maipatakdermin ti bukod mi abalay. Ikanak man itigatang ko iti underwear. Ha? Ikanak man itigatang ko iti underwear. Oh, nasurog 2 bulan itan dati naudi nga ginatang ko. Paunay ka mo tan. Saan ka na tagpampantin ano tapno saan ka na anya? Isupay tagastos kakaasyak agur ornong para iti ibagbagam kit dawem nga bukod ta abalay sakit kasta ka nga gasgastos. Kit basol ko? Ha? Basol ko? Inkarim kanyak iwen, inkarik iding. Apay, agpungtot ka? Saan? Matlagayam. Kunam kanyak idi. Inkarim nga aramidin ti amin tapno maipaay mo dagiti kayat ko pagragsaka. Dito mangtid kamat lang, adupay lang nga sa unay mo't dito nga asawa ko. Oh, walat konsiderasyon nan. Ano saan ako mamatindi? Agusar ti panting nga. Hambot pa nga daan ta 2 bulan. Amunang agur orno nga para iti pagpabalay mi. Makapungtutak ng imbagta na ti pelak ti bagik. Ngim talaga nga mapunpunwanak yung kuanan. Diyos ko. Makawanan nakapo na mapasamak. No, adda maaramid ko iti asawa ka mati. Talaga nga matin. Nagbaliwin ti langin-langin mi. Saan kami matakasto di damo ming agasawa? Naku mga mi ta umanugotin nga agkaanak kami ta baring no agbaliw. Baring no makaamiris, baring no mapanunot na nga saan nga rumbeng ti araramidin na nga hasta nga kaslag ibilbiling ti kwarta. Kasi niyong talaga nga agburburek ti darak iti asawa kaday di nga kanitong tinepelak ti bagik. Ngamjak laam mo no. At inton kaano nga makaibtura, inton kaano nga makatepelak. Ininot nga nagbaliw ti langin-langin ming agasawa. Gaputa saan man nga nagbaliw ti kinaesem na iti material nga banag. Aklunek kasi nyong gapo iti dayta ket ininot met nga mapukpukaw ti amor na kanya. Ininot nga mapukpukaw ti panagayat ko iti asawa.
No dati ket pasensyoso ken naanusak. Ngem ita ket kasla may ibusen ti pasensya ken kinaanos ko. Iti kasi nga kababalin ti asawa. Nga jak amo no inton ka ano nga agpatingga ti amin nga anos ken pasensya. Kadidi may sa nga rabii kasinyong kanayon ka na nga kastuyen? Ha? Aging gaita di ka matlamatong palin ti karim si ka Peter. Kulak-tupay nga nagbidutak na nakiasawa king ka. Mati, kaya mo idikit naragsaka kiti din nam tagaya magriga taklaeng. Sumubsobrakan mati. Nagado tinalaki dita. No api nga sikati nakiasawa. Matigtal na ka. No kumabak ng idi tinasawak. O sa anak ko mga grigriga takastoy. Kanayon ko mga baruti pantik. Talagang adi kagtal na. Adda ko mabukod ko na balay. Tumalnakan ko na. Maghatag ko kumaamin ti kayat ko. Oh. No apay kat nga nakiasawa ak iti kaskin ka nga neng-neng. Panyati ko nam? Awalat sa baling amunan nga panggitan. Isungkit nga awan ti aasensuam. Ibabawim timbagam. Anya timbabawik. Agpay sumat nga ningning ka. Katsaket ni maitulad keng ka nga awan ti arapaap na. Gaputa si kakat neng-neng. Talnakan ko na. Neng-neng. Talnakan ko na. Neng-neng. Talnakan ko na. Talnakan ko na. Ay, agreeing ka. Agreeing ka man, anak ko. Ha? Aray ko. Urek na lang ang sipat. Apayan niya tapasamak. Agtagtagainip ka, kasla dakap-apam. Kasla dakakabkabil mo. Ha? Tagtagainip lang ti amin. Wen? Ay, agriin kan. Kitne. Ingkan tog trabaho damdaman. No kasta, tagtagainip la dayjay. Kit anya ko mati ammom. Anya ayat ng tagtagainip mo. Ha? Sino ti kakabkabil mo? Sino ti dangdang ram iti tagtagainip mo? Awan, deti pusa. Pinusa ngamin at tagtagainip nga pinusa deti si dainta. Ala, agkutikan din kagtrabahon. Ayan. Dahil do'y launay ti parikot ko kasin yung nasingpetak kanula unay. Ang jakbet kayat nga tangran ti asawak. Makatungtong pa enak iti asawak kasin. Man, dati ko na palong-palong talaga. Iti panunot ko ket talaga nga namin adukon nga pinasubsuban ti asawak. Iti panunot ko, iti imahinasyon ko namin adukon nga pinunggos ti bibig na namin adukon nga tinungpatungpa dagiti pingping na ang imjak maaramid day nga banag kasin yung uri kasano ti kina dakes dagiti sao ti asawak. Balaka dandakman kasin yung no anyat aramide. Ang mga numaladaw ti amin maaramid kong agpaiso dagiti matagtagainip ko ken ma-imagine ko nagganas nga pasabtan ti subsub na ti ibagana nga ningning ko na ibagana nga awan kanod basol ko kadi no di ka makaurnong ko na kanya nagganas nagmet nga uppercutan ko tiloko. Uray na napintas ti asawak no kasi ti pa nagsasauna. Nagganas nga idumdumudum. Dahil ito'y nga rod ti parikot ko kasin yung pangaasiyo balakad na dakman. Makapabagtit pekit din. Makaagbagtit ako no kastoy laeng. Iyon na akong di agyaman kadagiti makaited ti balakad ket kang ronaan na kasin yung agyaman ak ti anos ken laing mo nang idrama to pakasarita ket sapay kumata damet na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya
More power to your program and God bless everyone. Sayang kunada, kasinyong. Sayang katagainip laeng ti amin. Ledeya. To'y maburburiburan, apagayam mo, Peter, iti Ilocos Norte. Thank you so much, Peter. Ti panangiburay mo kada kami dati pakasaritaam. Kat sabi ko makaanay to dagiti balakad nga mangigam nga maibasa manipod ka dagiti viewers tayo tapno ti kasta malag-anan ti riknam ken malawlawagan ti panunot mo tapno ammom no anya ti aramidem kadayta nga asawam. Aya? Ken tapno ammom no kasano ti aramiden yung agasawa tapno no maurnos pa ti relasyon nyo sa angket nga kasta nga kaslain inutan nga madaddadael gapo iti number 1 kinamaterialistic ti asawam ken number 2 kinalaing mo ngamin nga agkari baka ngamin sobra mat ti kari-karim dapat ngamin siyempre gapo ta nalapsat in kari-karim siguro amin meten amin nga kari nga asla na baka kunam idi nga mimmet uri man inaldaw ka nga igatangan ti panti kunam nagrigat madgayam nga takderan deta nga kari no apik idi ngamin nga gumatang pailat babae ti panti ikaten tumadla di asawa da. Thank you so much man kadagiti naruway nga nagbuya kat sabi ko mata ada napidot yung panti ay napidot yung adal kada iti nga pakasaritaan ti parikot iti biag ni Peter iti Ilocos Norte.